U našoj sljedećoj priči krećemo na malu turneju koja je pravi odmor za oči i dušu. Vožnja uskim kanalima i rukavcima Neretve u tradicionalnoj neretvanskoj lađi nazvana je Neretva Foto Safari. I bez sumnje spada u najljepše doživljaje za svakog turista. Obavezan gost u priči o fotosafariju na Neretvi zove se Pavo Jerković. Upravo je on još 1996. ovdje odlučio ispuniti svoj san. Otkud vam inspiracija za pokretanje nečeg takvog? Pa ja sam uvijek od mog djetinjstva imao u sebi neku vodilju, Neretva, more, lađa i trupica. I onda sam bio u Americi, u Majamiju, vidio safari gdje su krokodili, gdje ne smijete staviti prst. Vratio sam se doma, kupio lađu. Ovdje sam bio tada, u to vrijeme, bio sam vanzemaljac. Sa prvom lažom ja moram ispričati jednu anegdotu koja mi jedna stara baba na Mliništu, selu Mliništu rekla: sinko moj, ko će ti ići u Krovinu, u Šaž? Ja sam rekao: baba, oni moraju ići, turisti. Oni nemaju to, oni to moraju platiti, kada mi smo jedva čekali da izađemo iz te Krovine. Ljudi su teško radili. Lađa je bila sredstvo, lađu su imali bogati seljani. Na lađi se vjenčavalo, umiralo, rađalo. Lađa je bila sve, nije bilo traktora, nije bilo ničega. Međutim, eto, sreću, ja sam tada maštao u sezoni od par stotina ljudi, mi danas napravimo, tako rekući, u 2 dana. A svi ti silni gosti ovdje doista imaju i što vidjeti. Izlet lađom uključuje male tajne nadaleko poznatih delicija i jedinstveni pogled na prirodu od koje zastaje dah. Na fotosafari turama turistima nudimo sve ono što oni žele doživjeti. Neretvu kao destinaciju, od gastronomskog, team buildinga, incentive programa, vjenčanja, ludosti, sve ono što oni doma nemaju. Ovdje mi se možemo prilagoditi svakom meniju, svakoj grupi, noćne vožnje, poludnevne, dnevne i naše veliko bogatstvo Neretve. Ovdje se povijest događala. Imamo sad 3 muzeja, jedna mala mikrodestinacija koja ima tako bogatstvo, povijesno bogatstvo. Znači, ljudi trebaju doživjeti Neretvu kao jednu destinaciju i mi smo sada ciljano turističko odredište, mi nismo više tranzitna destinacija. I to je ono što nas čini drugačijim. A vožnja uskim kanalima i rukavcima Neretve u tradicionalnoj neretvanskoj lađi nesumnjivo spada u najegzotičnije izlete koje smo dosad probali.